No ma arvan, et seda väga palju saavad teha eestlased ise. Sellepärast, kui me mõtleme selle peale, kuidas on ikkagi tekkinud need meist väga palju kõrgemad palgad, siis väga palju on tekkinud sellepärast, et on nendes maades olnud tugevad ametühingud, võtame Saksamaa, võtame Põhjamaad, on olnud ikka see, mida nimetatakse palgavõitluseks. Minu mõelest eestlane ei ole harjunud pidama palgavõitlust. Meil ei ole üldse kombeks näiteks see, et on kollektiivlepingud. Väga paljud palgad on ju tõusnud tänu kollektiivlepingutele. Nii et ma arvan, et siin palju sõltub ikkagi eestlastest endist. Teine pool on muidugi see, et on asju, mida saab ka üle Euroopa reguleerida. Näiteks praegu sotsiaaldemokraadid räägivad sellest, et oleks vaja siiski viia sisse teatud kindlad reeglid miinimumtasu suhtes, et ei oleks nii suuri vahesid ka miinimumtasud. Aga tegelikult on ikkagi siin rohkem meie enda teha.